Рөстәм Кәрим шигырьләре. Уңдым. Ярты булат тигән ят түбәгә. Бәй, килеп тә шулай кундыммы? Тирә-якка карап сама йөритәм. Уңдыммы тим, әллә туңдыммы? Туган елым 19-дан уңдым, октябрьдан туган айындан. Ана нисек минең юлдарыма һарыйынды һибә кайындарым. Тупрагыңдан уңдым, Башкортостан. Һин иманым минең, кадерлем. Күк сымылдык корган сәңгелдәгем. Һиндә булһын йылы кадерем. Кешеләрдән уңдым, улар мине өйрәтте, тик юкка капманы. Дусларымдан уңдым, улар керде, кагып тормай гына капканы. Мөхәббәттән уңдым, ышаныслы, өмет куеп, барлык анттарда, шик белдереп үден, кәмһетмәне, хатта шикләнердәй сактарда. Яударымдан уңдым, еңеү килде. Килде һәлакәттәр сигендә. Яралардан уңдым, көн элгәре алып китмәнеләр тегендә. Бара торгас исемемдән уңдым, кеше алдында кәмхүр итмәне, һәм холкымдан уңдым, илертмәне, мактаударның татлы икмәге. Күп нәмәнән уңдым, рәхмәт һеҙгә, хәйерле төн һеҙгә үткәндәр. Эйе, уңдым, күп нәмәнән уңдым, минән уңдым икән бүтәндәр.